Taisa hai no hai phung kaham jo tono nani jo to YouTube family rok no hai no hai hingke tini hingke ang taisa bari wo jinga katal khagoi tongja sap katam ni bagoi hingke tini hingke phung ni mui among naita moi ango nai nai di naithodok jini bari mo bari ni je naithodok rupta hangkai tabuk hingke ang mui kotong kisa khagoi akonoi phaika tabuk hingkai kono nokana jinga usuk manka mui kotong manka hingkai mono tabuk ang kaisa kaisa kai helaboi nanaita Tudol rok kini kita isa zenga musong sana zenga bari kamani moro nang tongbai kata iko okay tini pungo taisa zenga musong kamai dol rok bai tisa malai sabka angkai subscribe rok kaya ko angkai subscribe kaya ready hedwa to share kaya musong kaya zada se zada share kaya ready hedwa dol rok tu naik tunggu ani video na pura payah sak. Kaya tambah jingga helebaya kono mui rok songnai je mansak abai songnai tu naik tunggu video na payah sak te ani dol rok jotono tu dol rok tabuk mono ang senamoi nanai osuk maka tabuk fungai sri mui kutung nai tuk mani hingga mono tabuk mui songranai hele boya kono bahe ke songnai norok nang phonuk man khang phonugano nai tong di dol rok ani video no norok support khaitung jabadi dol rok support khaitung jabadi norok ni support bai se jake songnani angya dol rok please nok support khaitung di tong kang tabuk mono hele boy songnai dol rok nai tong di mono sigang ke hele ekhelita hai daba noro ani video no jaga goi tong hang ba kaya subscribe and like kayo comment kay sawer kita to hingga dol rok no helebai mani to phono ka hingkai tabung hingkang e komoi songan bagoi ko joto majan mosla no sikang baja khaina gra kha hingkai moni pore hingkai ang moi rok no songna khai komo haikai ani moi osuk joratui complete tongo joratui mon tongo hingkai mo ang sikang waise beno joto no majan mosla no mondi mani pore moi ri khata hingkai dol rok iko nai nai tabung hingkang moi no botu ri kha hingkai tabuk hingkang ke yang potugoi tongo dol rok nai nai di ani jeman sang songoi nai nai gra kha hingkai tabung kane moi finally monoi pai kha dol rok tini hingkai taisa hai no hai sarik ni jorao berainani bagong khor laija sap to dol rok papo sariko berainani bagong ongkhor laija nor noknan dara mo hingkai ani hewari dara sido hingkai sung tabuk sarik jorao bera lainai wati sek sarok nong lainai kita jaga hingkai yang hingkai sini nok lama rokta hingkai bawa itu maso waisa rong bara malai maya bawa tunggu hakalo angkai ba angkai noko tongjo angkai ba malai maya rong hango kai tini angkai tung hanglai oi kita bera lainai dindas kai asu dini pre malai mane ai pun boros soro pating lakta sa ba sini sungna tini kai dol rok nai tong di ane video no aya soya kere saja angkai kasih subscribe kiri di en komen kiri di je norok judi ani video no saja koi nai tongo gangka ang motivate nai jemon norok kaisa comment khamani bising toi ye norok nayo like kaya comment kaya angka tonti motivate ng hango hai na channel sikon hai dol subscribe mo hai miya kana kaya ani dol no nai tongdi yang kaya wow bindas solo